Kubuino lukurok mohai jorao belai kheno borokni kwpal biriman eba kwpalo jwngjal achai tongo. Tamo hwnkhe kebo borok munisu wngwi phaiwi bo salsa swngchar yakarna nangnai eba swngchar yakarnani phano jorani limit sara jorani keba jorani swkang kebo yakarwi thana muchungya, je jora phai aphuru thanani nango. Phiya bo kaisa kok tongo, keboni songsaro kebo abo hai khe kebo hik wngthu, sai wngthu, mo hai khe yakar kwlangna muchungya. Phiya ba tini nukhung chaya, nukhung chukya, lukurok mo haino wngwi tongo, jora jorao nukjagwi tongo. Phiya ba tini takhuk Jisan Debbarma 7 mas moto thangora kwlaijak, tamo hwnkhe bini kidney hamya, kidney damage ni bagwi bo tabuk hamya, bo tabuk baireo treatment ni bagwi thanani bagwi rang puisa bo khoksa kwrwi kha bini yago, nukhung chukya, bwsa bo kwnwi. Phiya ba takhuk Jisan Debbarma bo tabuk sak kwnwi no hik khoroksa no yakarwi bo thanani muchungya o cherai swkango. Phiya ba abono tabuk bo lukurok thani koio, tai bihik bo lukurok thani koi kha, khoksa hiyai khoknwi hiyai chuba kha hinkhe ani bwsaino eba ani sak hamwi manani hinwi borok o kok bo sai khna rikha. Abono lukurokni jwngjal, lukurokni kwpalni biriman kakya tabukbo. Kwbangma jora lai thango, kwbangmano jora phaio thango wngwi tongo, phiya ba lukurokni tabukbo jwngjalo yakakjakya o jwngjalo. Kwrwi himani oroni kok ya, nukhung chukya himani oroni kok ya, phiya ba jara nuk tongnairok, jara sai mannairok, norokno bo khoksa hiye khoknwi hiye norokbo chuba rikha hwnkhe tini takhuk je Jisan Debbarma bini sak hamwi phaino hinwi kha khlaio. Bini bagwi jotono mwtairokno bo suri jadi jan jan je suri mani rokno hamwi phaijato hinwi. Ani mung Asoni Debbarma. Tamo wngmani sakha de? Iko asol hamya ba, simo hin phasi thwi sotwi dogo talangkha. Dogo talangwi iko bisi doctor bo naijakha, naijakkhai iko naijakbai bono iko kidney nosto wngwi sata. Kidney nosto wngwi sata iko. Bithoro chawi nai naikha, hamya. Hamya wi bo to bising doctor, oro chari maya wngwi tokon tokon doctor bo naijak di hinwi. Naijak kha bo. Naijak pore hin thwi kwrwi thwi kom bini. Thwi dana nango hinwi sao hinwi. Abo rang puisa kwrwi, rang puisa kwrwi bini yago solok naharwi tang kha tani bisingno. Hwnkhe abo thwi kwrwi man thwikha thwi rinai kwrwi bwrwi kotla. Hwnkhe ikono hwnkhe kaisa thwi rinai kwrwi hinwi iko ta, iko thwi bodol khai mankha ta. Abo thwi iko doiso thwi joto se ri manliya. Hinwi sa thwi nukya hwnkhe.